K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Ke'wulak junpak'al li palaw sa' xch'och'el aj Gerasa. Ka'ajwi' ki'elk li Jesus sa' li jukub' naq jun li winq wank tz'aj aj musiq'ej rik'in ki'elk chaq sa'eb' li muqleb'aal kamenaq ut kolxk'ul. Li winq a'an nawank sa' muqleb'aal kamenaq ut maajun naru nab'ak'ok re chi moko chi kareen, xb'aan naq naab'al sut kib'ak'mank rik'in chapleb' ut kareen, ab'anan kixt'upiheb' li kareen ut kixtoqiheb' li chapleb', tik maajun naru natuulanob'resink re. Ut rajlal chi q'eq ut chi kutan nawank chaq sa'atqeb' li muqleb'aal kamenaq ut chiruheb' li tzuul, naxjap chaq re ut naxtiq'ihatq rib' chiru pek. Naq kiril li Jesus chi najt, ki'aanilak toj rik'in, koxwiq'ib' rib' chiru ut kixjap re chi xyeeb'al chi kaw xyaab' xkux: K'aru wank we aawik'in, at Jesus, ralalat li Nimajwal Yos? Nintz'aama nawelaji chawu sa' xk'ab'a' li Qaawa', minaarahob'tesi. Kixye a'an xb'aan naq yeeb'il re xb'aan li Jesus: At tz'ajn aj musiq'ej, elen rik'in li winq a'an. Ut li Jesus kixpatz' re: Ani laak'ab'a'? Kichaq'ok a'an ut kixye: Muntuur link'ab'a' xb'aan naq naab'alo. Ut k'iila sut kixtz'aama naq ink'a' chi'isiiq sa' li na'ajej a'an. Wankeb' aran chiru li tzuul jun nimla ch'uut chi aaq yookeb' chi ichajib'k, ut eb' li tz'aj aj musiq'ej ke'xtz'aama chiru li Jesus: Taqlaho rik'ineb' li aaq re naq too'ok rik'ineb'. Li Jesus kixkanab'eb' chi xik ut eb' li tz'aj aj musiq'ej ke'elk rik'in li winq koxe'okaq sa'eb' li aaq. Li xk'ihaleb' wank tana wiib'aq mil ke'xkut rib' sa' xteram li uul ut jun t'anikeb' sa' li palaw ut aran ke'kamk. Eb' laj ilol reheb' ke'elelik koxe'xye resil sa' li tenamit ut sa'atqeb' li k'aleb'aal, ut eb' li poyanam ke'chalk chi rilb'al li kik'ulmank. Ke'wulak wan wi' li Jesus, ke'xka'ya li winq li kirahob'tesiik xb'aan laj tza, a' li eechaninb'il chaq xb'aan jun tuub' chi maa'us aj musiq'ej, chunchu aran, tiqto ut tuqtu chik li xjolom, ut ki'ok xxiweb'. Eb' li ke'ilok re ke'xseeraq'i reheb' chanru ki'uxk re li winq jo' ajwi' li k'aru ke'xk'ul sa'eb' li aaq. Toja' naq ke'xtikib' relajinkil ru naq chi'elq sa' li xch'ooleb'. Naq ak xtaqe'k li Jesus sa' li jukub', li winq li ki'isiik laj tza rik'in kixtz'aama chiru wank rik'in. Ab'an li Jesus ink'a' kiraj, kixye b'an re: Ayu sa' laawochoch rik'ineb' laakomon ut ye resil reheb' jo'nimal xb'aanu aawe li Qaawa' ut chanru naq xruxtaana aawu. Ut a'an koho ut kixtikib' xpuktesinkil resil sa'eb' li lajeeb' chi tenamit chixjunil li ki'uxk re xb'aan li Jesus, ut chixjunileb' nalaje'sachk xch'ool xb'aan. Raatin li Qaawa'. At Jesus, nalaw dapat niya, sa kanyang pagkakataon. Toxicat Jesus, nakwatinas kenayuan. Lekakuano koratina, eskutpal karun choque. Anashna parkuan kamata, eskukuban kilkayuan. At Jesus talatakwatian,